ครับNamo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ viññuhtassa yeva taṃ aññāsesa virāga nirodho ca kho paṭinisaggo vutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodha paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Nirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu abhisambuddho āññāyasiññato chabbo me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ visuddhaṃ ahosi. Atha kho, bhikkhave, sadevake loke saddamanussānamattiyamāniyappaccayā sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavo. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ appaṭivattiyaṃ sammoditvā brāhmaṇena vā devena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapāripurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā saddamanussāvesuṃ. Sudakkhiṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. sīladaṇḍe vigatāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devatānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva dhammaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Koṇḍañño Sāriputto ca Moggallāno ca Kassapo Kumāro Uruvelū ca Gayānaḍe ca Kassapo Bhārato Ratthapālo ca Nāgo Aṅgulimālako Subudho Bhāra dvājo ca Puṇṇo Vakkali Aññāsi Baṇāsi ca Upālī ca Sevali ca Vaggappatī Udāyī Kaṇḍaparūtāyī Lokuttāyī ca Pavārī Sammādipāpaṅkaro cāpi Subhaddo Pi ca Saṅkhāto Sudato cāpi Koṇḍañño Nāgadattako Uttaro devo ca Revo ca Revato ca Kaṅkalevo ca Yakkhiṃbo Sunando Nandatthero ca Nandako Ānando Nandagabbo Byākaraṇo ca Vatthalako ca Mahānāmo Lokanāmo Saṅgha Indo Bhātiyāthero Dhataraṭṭhero Subhaggo Saṅghe ca Uttarathero Sukhathero Anuruddho Jotiyo Mihiro Vamano Bāhu Subhāhu Cūlapaṇṇako Mahāpaṇṇako Sumano ca Suṇāgāro ca Suṇako ca Suṇagaṇo ca Suṇako Dīghacayano Paṅkesopi Sassa Upāhanno Guṇāṭṭhano Dhāraṇako Moggallāno Cātako Rāhulathero Anāgaro ca Nāgako Thero ca Dasasiro Iccetesīti ca sāvakā tesaṃ ñāṇena sīlena saññā dhammena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Asīti sāvakagāthā niṭṭhitā. Āvijjāya devā avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpa, nāmarūpapaccayā nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarā sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametaṃ sakevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesaṃ Saṅghaṃ agaraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakāteto sipurake anāgamāsi visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṃ nālaṃ-ghayamajjhaggati yathā āpe bhāto bhavaṃ tiṭṭhamā ātapino jhāyato brāhmaṇassa atha bhayanti sabbāyato pajānāti sa eto dhammaṃ yathā āve bhāto bhavanti dhammā ātapino jhāyato brāhmaṇassa atha saṅghā bhayanti sabbāyato khayyapaccayānaṃ bhaveti yathā āve bhāto bhavanti dhammā ātapino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ mārasenaṃ sūro va upasāya mantarikkhāti. Yo dhīro samatikkhanto sūro appaṭipuggalo arahaṃ sugato loke tassa aparicārako. Ye dhammā hetuppabhavā tesaṃ hetuṃ tathāgato āha tesañca yo nirodho evaṃ na yanti meva averassa dhammena tathāgatā dhammena nāññamaññānaṃ ujuṃ yavijānanti. Atthi cetaso appamajjanto muni no mohāgatesu sikkhāto sukkaṭa bhavanti ṭhānino upasantassa saddasiddhimato santimate lokassātivinamaññakānupañcito sabbabhūtānubhujitavā sabbadhammānubhujitavā sabbasaṅghānubhujitavā jitā munindo varatthadasambodhatthānāti brahmasotthimānupāgatavā namāmi viraṃ bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhānaṃ grīmekhalavuṭṭhitaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ jayamaṅgalāni. Bhujagena sudaṭṭhahatthaṃ visuddhijutimiddhi bākābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena katāpi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ sañcitto pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakkhaṃ saha santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi sovaca. Karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Saddhiṃ sati vimānaṃ anupubbajitvā sabbabhūtānaṃ siridhitimatitejojayasiddhimaiddhimā puññaparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena opanayiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmi gandhabbānasamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ lābho sukho. Khattiyo rasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno suseṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyāparama lābhā, santuṭṭhī paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammadānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sarīradhātu mahābodhimuttamaṃ sakkāraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkā sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭicaturāsītisahasсе dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. 49 ก้อน ณ กาลบัดนี้ขอแต่ไต้ไหว้สากราบนิมนต์ท่านพระครูปิยธรรมคุณากร วัดน้ำพร้าว จังหวัดแพร่ ได้เมตตาอธิษฐาน ดับเตียนใจ ดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ศรัทธาของท่านทั้งหลาย ประนมมือสำรวมอากัปกิริยา พระเจ้าพระสงฆ์จะได้สวดพระคาถาดับเตียนใจเป็นลำดับไป ไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto. Sādhu. ครับ บัดนี้ครับ ได้สานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ได้เมตตา ยืนโยงโครงการปู๋จาข้าว 49 ก้อน เข้ามาทุกระยะ ก็แม่ออกศรัทธาเนาะ โอ้ มานั่งใกล้ๆ ให้มาช่วยกันโยงไว้เลย อีแม่เขามาช่วยกัน โอ้ มาใกล้ๆ โอ้ โยงเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวพระเจ้าพระสงฆ์เปิดโครงการเรียบร้อย เขาก็ยกไปเขียนเกณฑ์กฎหมายเด้อนะครับ พ่อแก่วัด พ่อแก่วัด อันนี้ครับ ที่ถามหน้านี่ พ่อแก่วัดนะ หยิบเลยครับ ไหว้สานิมนต์นะครับ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahanti vijayo sambodhimukhajī. Anantarāyano lokuttamo taṃ paṇāmi, buddhaṃ taṃ paṇamāmi, dhammaṃ taṃ paṇamāmi, saṅghaṃ mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi, mahābodhirukkhaṃ. Suṇantu devā vararājānāgā indā ca brahmā yamā lokapālā dharaṇī ca bhūtā sirimābhidhānā āvāsā rakkhā mātā dīpikā pubbakarā devā ipurā paññāsā bhītikarā sabbabhayā ca nāgānaṃ sahottaka dānaṃ saha dubbalabhā rājādhimānā. ຫຼັງຫໍຫຼັງເຮືອນ ຈຸໂຕຈຸອົງ ກໍມາລາເສຍຍັງທີ່ ການກັບນ້ອງປະເວນີແຫ່ງພະອະລິຍະທັງຫຼາຍ ຜູ້ອັນເປັນທີ່ແລ້ວມາກ່ອນ ກໍຄືກ່ອນສູນຫາຍ ຈຶ່ງມີເອກະສັດທາສາມັກຄີພ້ອມພຽງກັນ ໄດ້ຕົກແຕ່ງແປງນ້ອມນຳມາຍັງເຂົ້າປິຕະຫານ ພາຊະນະທານ ແລະພາ ປະນີຍະທານທັງຫຼາຍ ໝາຍມີເຂົ້າມະທຸປະຍາ 49 ໂກດາ ເພື່ອຈະອັງຄາຖວາຍປູຊາ ແລະເອີ ທານມາສຳເລັດແທ້ເດເລ ຂໍມຸນີສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ຈົ່ງມີເມດຕາກະລຸນາ ປະຕິກາຫານຮັບເຍົາຍັງເຂົ້າຕອກດອກໄມ້ລຳທຽນ ແລະປິຕະຫານທານແຫ່ງຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ໃນກາລະບັດນີ້ຍາມນີ້ແທ້ແທ້ເດເລ ໂດຍເດຊະບຸນທັງຫຼາຍມວນຝູງນີ້ ກໍຈົ່ງບັງເກີດເປັນ ປະລະໂມທະຄັນໂຕ ອຸປະນິໄສ ເປັນປັດໄຈຄ້ຳຊູແກ່ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ທັງພະວະຊາດນີ້ຕະຫຼອດ ຕອບເທົ່າເຖິງວຽງແກ້ວຍອດມະຫານິບພານນັ້ນ ຈົ່ງຈັກມີ ຕາມລຳໂອກາດໄດ້ວາງເວນເກນຕາມ ຕາມບົດບາດປະນິວາສານຸກະສະມະຍັງ ພັນເຕ ອິມານິ ກຸນະປັນຍາສະເປນ ປະນິສາປະພະຍັນຊະນານິ ນາລະທະສຳປະນານິ ສະໂຫທະການິ ສະຫະທຸປະໂມປະນາຈາ ເທວະໂລການິ ອະນັນຕາທິກຸນາລັງການະປະຕິມັນທິທັສສະ ທິນນັງ ລັດຕະນານັງ ສຳມາສຳພຸດທັສສະ ທຳມັສສະ ສັງຄະສະ ມະຫາເຈນະ ທະໂຕ ປະທະເຈຕິຍັງ ມະຫາໂພທິລຸກຂັງ ສະກະຈັງ ເຕມະ ປູເຈມະ ໂທ ເຕຍັມປິ ສາທຸ ໂອກາສະມະຍັງ ພັນເຕ ອິມານິ ກຸນະປັນຍາສະ ເປທານິ ສະພະຍັນຊະນານິ ນາລະທະສຳປະນານິ ສະໂຫທະການິ ສະຫະອຸປະໂອກາລາຈາ ເທວະໂລການິ ອະນັນຕາ ເທວະນາລັງການະປະຕິມັນທິທັສສະ ທິນນັງ ລັດຕະນານັງ ສຳມາສຳພຸດທັສສະ ພຸດທະທຳມະສະ ສັງຄະສະ ມະຫາເຈນະ ທະໂຕ ປະທະເຈຕິຍັງ ມະຫາໂພທິລຸກຂັງ ສະກະຈັງ ເຕມະ ປູເຈມະ ຕາ ເຕຍັມປິ ສາທຸ ໂອກາສະມະຍັງ ພັນເຕ ອິມານິ ກຸນະປັນຍາສະ ເປທານິ ສະພະຍັນຊະນານິ ນາລະ ສະສຳປະນານິ ສະໂຫທະການິ ສະຫະທຸປະໂອກາລາຈາ ເທວະໂລການິ ອະນັນຕາທິກຸນາລັງການະປະຕິມັນທິທັສສະ ທິນນັງ ລັດຕະນານັງ ສຳມາສຳພຸດທັສສະ ສະທຳມັງສະ ສັງຄະສະ ມະຫາເຈນະ ທະໂຕ ປະທະເຈຕິຍັງ ມະຫາໂພທິລຸກຂັງ ສະກະຈັງ ເຕມະ ປູເຈມະ ວາ ການະມະຍັງ ພັນເຕ ອິມານິ ເອ ກຸນະປັນຍາສະ ເປທານິ ສະພະຍັນຊະນານິ ນາລະທະສຳປະນານິ ສະໂຫທະການິ ສະຫະທຸປະໂອກາລາຈາ ເທວະໂລການິ ອະນັນຕາທິກຸນາ ລັງການະປະຕິມັນທິທັສສະ ທິນນັງ ລັດຕະນານັງ ສຳມາສຳພຸດທັສສະ ທຳມັສສະ ສັງຄະສະ ມະຫາເຈນະ ທະໂຕ ປະທະເຈຕິຍັງ ມະຫາໂພທິລຸກຂັງ ອັມຫາກັງ ອະນຸກັມປັງ ໂອ Sāpiṭṭhāni sabbabyañjanāni nāḷārasasampannāni sahodakāni sahadhūpagubbharaṃ ca āṭānaṃ bhesajjasādhāraṇaṃ sabbarogarokiyarogottarasabbasappatīnaṃ maggaphalaādīnaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Iminā puññakālena ด้วยบุญทานทั้งหลายมวลฝูงนี้นา ไปแผ่ขอจงไปรอดแผ่แดนสูง แผ่ไปรอดถึงแคล้วบุตรเทวดาตนยศโยธาธรรมญา อินทาเจ้าฟ้าผู้ส่องสว่างทาง พญาเวสสุวรรณ และกับทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ คือพญาธตรัฐา โสตสาสนี พญาวิรูฬหังกา ทักขิณาสี่องค์ อาพญาวิรุฬปังคราช ราชาพญากุเวรา อุตรา ทิสาพระควาย ด้วยเตชะบุญน้อยใหญ่พลผล ขอจงไปรอดแก่เทวดาทั้งปวง จตุทิศาทลา เมียงน้ำหยาดปฐวี เถิงธรณีเจ้าท้าวโลก นางนาคน้อยโสดธรรมทโร ภริยาปวงธุลี ตังบุตราบุตรี นาคน้อยบ่เก็บก้อยดำหาย ขอเทวดาทั้งหลาย เป็นสักขีพยานเรื่องมันคืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุลังแห่งหันนักขัตตกาจงเออ กุศลนี้นาไปแผ่ไปเถิดจุลดไปเออได้อนุโมทนาธรรมวิหารไปตามใจผู้ข้าทั้งหลาย ได้แล้วสิว่าไปหายังปิตามารดาผู้โอยมีฤทธิ์อันเสียงชีวิตอาจสูญหาย ตังปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจาริยะน้อยใหญ่ ก็จงสุขอกุศลส่วนนี้ไปทำตังตังสามีร่างกายภริยาลูกหลานพระองค์พาน ผู้มันได้ไป vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā sudinnaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatu no. Sādhu. ບັດນີ້ພະເຈົ້າພະສົງຢືນຈົບໂອກາດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ໂດຍການນຳຂອງແກ່ວັດ ຜູ້ນຳຊຸມຊົນນະຄັບ ພໍ່ຫຼວງ ທ່ານຮອງນາຍົກນະຄັບ ເຮົາເຂົ້າໄປເກນທີ່ແທ່ນແກ້ວພະເຈົ້ານະຄັບ ແລ້ວກໍເກນທີ່ພະເຈົ້າພະສົງດ້ວຍນະຄັບ ຍົກໄປເລີຍກ່ອນນະຄັບ ກໍເຂົ້າມາຊ່ວຍກັນຍົກເດີ ເອົາໄປເກນພະເຈົ້າພະສົງດ້ວຍນະຄັບ ເກນທີ່ແທ່ນແກ້ວພະເຈົ້າດ້ວຍ ຄັບ ຍົກໄປໝົດເລີຍນະຄັບ ແລະ ອັນເປັນຖາດທີ່ເປັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ແອັບນະ ກໍເອົາໄປເກນພະເຈົ້າທີ່ໃນມຸງດ້ວຍກໍໄດ້ນະຄັບເດີ ເອົາແບ່ງໄປນະຄັບ ເກນທີ່ພະເຈົ້າພະສົງສັກຖາດສອງຖາດເດີ ກ່ອນເດີ ຄັບ. ເອົາໄປທີ່ພະເຈົ້າໃນມຸງກໍໄດ້ ໄປທີ່ໃນສາລາ ໃນທີ່ໄຫນກໍໄດ້ ຖ້າເຮົາມີທີ່ໄຫນແລ້ວກໍເອົາເກນທີ່ແທ່ນແກ້ວນະຄັບເດີ ແທ່ນແກ້ວໃນວິຫານຫຼວງເຮົານີ້ນະຄັບ ບັດນີ້ກໍໄດ້ຢືນໂຍງບູຊາໂອກາດພະແກ້ວນາໂກດໃຫ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວດຽວເຮົາຈະໄດ້ຖວາຍຈະຕຸປັດໄຈແກ່ພະຄຸນເຈົ້າ ສະນັ້ນຂໍໄຫວ້ສານິມົນທ່ານພະຄຸນເຈົ້າທຸກຮູບທຸກຕົນທຸກອົງ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ໂປດເມດຕາຄະນະສັດທາວັນນີ້ ໄດ້ຂຶ້ນນັ່ງທຽບທີ່ເກົ້າອີ້ຮັບຮອງ ເພື່ອທີ່ສັດທາເຮົາເຈົ້າຂ້າທັງຫຼາຍຈະໄດ້ນອບນ້ອມຖວາຍຍັງກາຍະວັດຖຸທານ ຂອງກິນຂອງທານອັນປະນີດອັນງົດງາມ ອັນໄດ້ກະກຽມໄວ້ແລ້ວນັ້ນນະຄັບ ເພື່ອໃຫ້ແລ້ວຍັງຈິດ ໃຫ້ແລ້ວຍັງໃຈ ໃຫ້ແລ້ວຍັງໃນກຸສະລະກຳອັນເປັນທານະບາລະມີແກ່ຄະນະສັດທາ ພະເຈົ້າທັງຫຼາຍ ບ້ານສັນວັດນີ້ ວັດບໍ່ເຕົ່າ ທານັນຕະລະວິເສດທີ່ນີ້ ສະນັ້ນໄຫວ້ສາທຸກຕົນທຸກອົງນະຄັບ. ພໍ່ແມ່ເຮົາມີນ້ຳຢາດຢູ່ໄວ້ນະຄັບເດີ ດຽວເຮົາຈະໄດ້ຖວາຍທານກ່ອນ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຮັບພອນ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຢາດນ້ຳແຜ່ເມດຕາສຸມາຄາລະວະພະລັດຕະນະໄຕ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ລາພະໃຫ້ກ່ອນໃນຍຸກນີ້ ແລ້ວກໍໃນຊ່ວງ 9 ໂມງເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ສືບຊະຕາກັບນະຄັບ. ສະນັ້ນກໍຕອນນີ້ກະກຽມຮຽບຮ້ອຍນະຄັບ ເຮົາຈະໄດ້ກ່າວຄຳຖວາຍຈະຕຸປັດໄຈພ້ອມພຽງກັນນະຄັບເດີ ນະຄັບ ຕັ້ງນະໂມພ້ອມກັນສາມຈົບນະຄັບ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ເຈຣິນ ຂ້າພະເຈົ້າທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ຊຶ່ງຈະຕຸປັດໄຈ ພ້ອມກັບບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແກ່ພະສົງ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບ ຊຶ່ງຈະຕຸປັດໄຈ ພ້ອມກັບບໍລິວານ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับ ในอันดับแรกนั้นเข้าประเคนเคนถวายที่พระพุทธนะครับ เบื้องหน้าแท่นแก้วพระเจ้าในวิหารหลวง ขอเรียนเชิญคุณสุภกิจ เดชยศดี จาก กทม. นะครับ ตัวแทนนะครับเนาะ ตัวแทนนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับเนอะ ตัวแทนของเราเอาไปจะได้เนาะนะครับ เอาเคนพระพุทธก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นเป็นปฐม และในลำดับถัดไปนะครับ จะได้เข้าประเคนเคนถวายที่พระเจ้าพระสงฆ์กัณฑ์ที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญแม่วิชุม สายหมอ เข้าประเคนกัณฑ์ที่หนึ่งนะครับ มีก็ตัวแทนเนาะ ตัวแทนศรัทธาบ้านเฮาเด้อนะครับ ตัวแทนวัดก็ได้นะครับเนาะ ประเคนตนที่สองนะครับ ขอเรียนเชิญนางชมฉาย ลักขิตนะครับ ลักษณะจิตนะครับ เรียนเชิญเข้าประเคนเลยนะครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญพ่อประเสริฐ พรหมจานะครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญนางสาวพิกุล แสนหน่อนะครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญท่าน สวต. สมยศ อุ่นเรือนครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญคุณจิรัตยาน ลีสุขรศิลป์นะครับ คุณสิริญญา มณีโชตินะครับ คุณจิรวัฒน์ เวชกล คุณนพวิทย์ เวชกล อันนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับ ขอประเคนถวายนะครับ ชุดถัดไปขอเรียนเชิญคุณนิกร บุญผล ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันทรายนะครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญพ่อจาบางคำนะครับ พ่อสอนนะครับ แม่เพ็ญ ตระกูลกิจนะครับ มาด้วยนะครับ ตัวแทนจากพี่น้องจังหวัดลำปางนะครับ เนอะ พ่อครูอาจารย์นะครับ ให้พี่น้องญาติก็เตรียมไว้ เดี๋ยวมันจะได้รับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ ต่อไปศรัทธาตั้งใจรับพรเด้อ Yāvadākammaṃ nibbānapaccayo no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no antu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabba naṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. สุมาแก้วทั้งสามก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้วัดตาน้อยพระเจ้าประสงค์นะครับ Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. วัดตาน้อยพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์นะครับ Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. รับน้ำพระพุทธมนต์พระเจ้าประสงค์จะได้เจริญชัยมงคลคาถา Jayambodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ ครับ เวลาผ่านกับเจ้านี่ก่อนกระเบื้องมาหน่อยเด้อ นะครับ Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyā. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante. ครับ บัดนี้การพิธีพุทธาภิเษกตั้งแต่ต้นจนถึงจบ ใครใส่ ที่เรียบร้อย กราบขอบพระคุณไหว้สาในเมตตาบารมีธรรมพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ พระสังฆเถระเจ้าที่ได้ให้โปรดให้แผ่เมตตาให้แก่คณะศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลาย บ้านสันทัดนี้ วัดบ่อเต่านะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกตนทุกรูปทุกองค์ และในสำหรับเจ้าวันนี้ ทางพวกแกว่า